Сағамғы туста Алтай аймааның кінінде Хубаҷырда наа котельный пӱдірілче, паза чылығ пирҷең наа чоллар салылчалар. Анзы иргі система тиксі іріктіп парғаннаң палғалыстығ. Аның ох ӱчӱн соох хысхыда Хубаҷырда удаа хазаннар одылҷаңнар, суғ пирҷең чоллар талал парҷаңнар. Че амды аймахтағы ӱлгӱлер хазна программаларына кіріп, пу сидіктеністі тиксі пӧгібізерге чаратханнар. Иди ирткен чылдаң сығара Хубаҷырда тоғыс хайнап сыххан. Чон хайди туралар, конечно, наа котельныйда поларлар. А тігзі позарынза, пу наа посёлокха тартчабыс, анда частный туралар зе, оларға тоже отопление идерге тартчабыс ам. Но піди кӧрзе, пу Хубаҷыр чи ізестіг аал пол парар чи. Мында водопровод, канализация уже чоохтасчалар, а наа школа пӱдірерлер, анаң наа садик, мағат посёлок пол парар чи. Аймахтағы ӱлгӱлер сағыстарын толдырып алар ӱчӱн постарын чахсы саринаң кӧзітчеткен подрядчиктерні таллап алғаннар. Оларның пірсі Хара Тастағы ОВМ пӱдіріг компаниязы полча. Чоохтирға кирек, мындағы тоғысчылар піске хаҷанох таныстар. Алындағы чылларда компанияның устары ТЭЦ-тең Хара Тастар паза Ағбан пилтірінзер чылығ пирҷең трубаларны салғаннар. Амды мында хайынчатханнарын кӧріп, оларның тоғыстары пӧзік паалалчатханын сизінерге чарир. Нандырығлығ пӱдірігге пӱӱнгі кӱнде артыхтарның артыхтарына хығырчалар. А мында тоғыс, я, кӧп, ниме, нинҷе-нинҷе фирма мында, Хызылчардаң фирмалар тоғынчалар. Мында тӧрт фирма, сағынза, тоғынчабыс. Мин позымның тоғызын чоохтапчам зе. Аның ӱчӱн піс хайди дее маңнабыс. Піс, ниме, ну, ам хысхыда кӧмес сидік арах тоғынарға. А чайғы туста спокойно пӱдіріп алабыс. Иділген чӧптезіг хоостыра Хара Тастағы ОВМ пӱдіріг компаниязына 1,5 километр чол тартыбызарға киректелче. Пастап мындағы тоғысчылар ол пӧгінні кӧрік айына теере толдырыбызарға сағынғаннар. Че Наа чыл алнында ниме ноға палалар ӧзіп, чӧптезіг сала сӧӧ тартыл парыбысхан. Анзын ідӧк аймахта ӱлгӱлер пілчелер. Чуртаста сағыбаан нимелер удаа пол парчатханда, пӱдірігҷілер турғысхан пӧгіннерін наа чылығ пирер тусха теере толдырыбызарға кирек поларлар. Фирманың устағҷызы Евгений Иосифовичтің чооғынаң, кӧні тартылчатхан трубаларны салыбызарға пірдее сидік нимес. Ӧӧн тудығ оларны кізі чуртапчатхан турларзар айландырып аларында полча. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.